Shalom ras mejuah-juah man Mamre GBKP. I bas kita ipejumpaken Tuhan arah channel YouTube kami enda, radu ras-ras kita mpersiapken dirita menyongsong PA Mamre enda. Kekelengen kami kam kerina Mamre i bas Tuhan. Semangat si ibereken Tuhan man banta kerina, ngajari kita ngergaken ia, ula sisia-siaken waktu, siberekenlah waktuta lako banci ikut kita muat bagin, bahkan menghadiri PA Mamre i bas inganta sekalak-sekalak. Kekelengen kami kerina si pindo lebe gegeh gelah erlayas kata enda nerangi kegeluhenta. Ertoto kita. Ikataken kami bujur, Tuhan, penampat ras keleng atendu mbelin kal igejapken kami. Ajari kami tetap guna banci nggeluh i bas kebenarenndu, ibenaken kami menda merenungken firman Tuhan si ngajari kami katawari paksa pe. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Mamre kerina si oge kata Dibata si menjadi bahan PA Mamreta minggu enda, i bas kitab Matius pasal 3 ayat 1 seh ku bas ayat 12. Paksa si e mulai me Yohanes Peridiken ncidahken dirina i gurun pasir Yudea, janah iberitakenna kata Dibata nina, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari, sebab Kinirajan Surga enggo ndeher." Yohanes Peridiken enda, e me maksud Nabi Yesaya, sanga ikatakenna, "Lit sekalak erlebuh i taneh mesawang, sikapkenlah dalan man Tuhan, pepinterlah dalan man baNa." Paken Yohanes Peridiken e me jubahna i bas mbulu unta nari, kenditna i bas kuling-kuling nari, nakanna labang ras tengguli kerangen. Jenari reh me ia ndahi kalak si ringan i Jerusalem, ras kerina kalak si ringan i daerah Judea, bage pe kerina kalak si ringan i daerah sekitar Lau Jordan. Kenca kalak si nterem ngakuken dosana, e maka iperidiken Yohanes i bas Lau Jordan. Tapi asum idah Yohanes Peridiken nterem kalak Parisi ras kalak Saduki reh ndahi ia guna iperidiken, nina Yohanes Peridin man bana, "O kam kesusuren nipe, ise ngatakenca man bandu maka kam banci pulah i bas ukumen Dibata si reh pagi? Tuduhken arah perbahanenndu tandana kam enggo jera. Ola iakapndu banci kam ialemi alu ngataken, 'Kesusuren Abraham kap kami.' Kukataken man bandu, Dibata ngasup njadiken batu-batu enda jadi kesusuren Abraham. Kapak enggo sikep nektek batang kayu, kerina batang kayu si la mehuli buahna itekteki jenari iambekken ku api. Tandana kam enggo jera, kuperidiken me alu lau. Tapi reh me arah pudingku si lebih erkuasa asangken aku. Ngosari nali sepatuna pe la aku metunggung. Ia pagi mperidiken kam alu Kesah Si Badia ras api. Ndiruna enggo sikap i bas tanna guna miari, ipepulungna page ku bas lumbung, tapi lapungna itamakenna ku bas api si la ernimpet-nimpet." Enda me kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre alu tema sederhana, teguh, ras konsisten. Salam mejuah-juah man kerina Mamre GBKP. Salam semangat man bandu Mamre, gelah arah semangat si ibereken Tuhan man banta kerina. Sada hal si perlu sipersembahken kita e me kap waktu kita untuk Tuhan. Waktunya kita diajar, waktunya kita diingatkan. Gelah kerina Mamre GBKP i bas ncibalken dirina, waktuna, kegeluhen seutuhna, enda kerina tetap mpermuliaken Bapanta si ni Surga. Sada hal erpalasken tema enda, sederhana. Adi sinen ku bas konteks kegeluhen si genduari, i bas kai nge si idah kegeluhen manusia secara umum, ia nggeluh sederhana? Apakah si idah i bas dampar si deban? Manusia pada saat ini sangat terjebak dengan situasi hidup hedonisme. Si kin enda mengakibatkan manusia e lanai lit kekelengenna nggeluh, ia mementingkan dirina sendiri, mengutamakan keegoisenna, mencapai sebuah kesenangan diri pribadi dengan menghalalkan segala cara. Alu bage adina manusia enggo gelap matana, ngayaki si kin enda kai si itawarken doni enda, manusia itu perlu diberikan peringatan, erpalasken Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre enda, gelah kita kerina kembali dikendalikan, diarahkan, gelah hidup sederhana itu bukan berarti kita hidup dalam situasi ketertinggalan zaman. Ntah pe banci kataken kalak kita kalak kuta-kuta si la mengerti akan perkembangan zaman dan kehidupan seperti yang ditawarkan oleh dunia yang tidak dipahami. Tapi hidup sederhana salah sada kita menikmati kehidupan dalam kesederhanaan kita, seh makana nggeluh sederhana e sada anugerah Tuhan si perlu sisyukuri sepanjang perjalanan hidup kita. Kalau kita masuk ke dalam perikop kita, sada hal kegeluhen Yohanes Peridiken si idah kita erpalasken tema enda, e me kap dari kesederhanaanna. Kesederhanaan si icidahken Yohanes tentuna sada hal si idah dari penampilan lebe. Adi sinen enda i bas Matius 3 ayat 4, jubahna pe i bas bulu unta nari nge. Genditna pe i bas kuling-kuling nari nge. Panganna pe kapndu pangan i bas labang ras pe tengguli kerangen. Artina kesederhanaan si itampilkenna dalam kehidupan keugaharianna enda nuduhkensa lit ketenangan, lit seruan yang hebat yang bisa dia tampilkan dari dalam dirina, dari suara kenabian yang dia sampaikan. Inti seruan Yohanes Peridin i jenda e me kap seruan jera dingen pertobatan. Adi ngerana kita soal jera, berarti lit hal-hal si perlu ipekena i bas diri manusia, si perlu itadingken i bas diri manusia, gelah arah jera enda la hanya sendah kita jera pagi enggo ka kita ndabuh ku bas perbahanen si la payo. Tapi yang namanya pertobatan itu seperti di ayat 3, karena kerajaan Allah, berarti jera enda menunjukkan identitas yang baru, hidup dalam pertobatan. Engkai maka enda penting bagi si iseruken Yohanes Peridiken? Erkite-kiteken jera dan pertobatan itu adalah jembatan menuju keselamatan si ipadanken Dibata man banta. Adi kita nggeluh i bas doni enda, bukan berarti hidup kita milik dunia ini seutuhnya, tapi hidup kita tetap milik Allah. Lako banci iserapken dirita arah doni enda, salah sadana uga kita enda ncidahken sikap pertobatan yang sangat signifikan. Sigejapken i je lit pengakuan dan tahu diri kita bahwa diri kita perlu disucikan oleh darah Kristus si menyelamatken dirita. Adi ikataken kita jera e, berarti sitadingken tuhu-tuhu kerina perbahanen si la payo. Sebab pengangkan ras pemahamenta jelas, hidup kita menuju ke keselamatan dan pertobatan itu adalah pintu masuk hidup dalam keselamatan si enggo ibereken Dibata. E maka engkai maka enda ipeseh Yohanes Peridiken? Erkite-kiteken lit si man pekenan i bas jamanna enda. Para imam-imam si la ndahiken dahinna bagi arusna tugas kalak imam. Pertobatan itu perlu dia serukan, lako banci membukakan jalan hidup dalam keselamatan si ibereken Kristus me pagin. Pembukaan jalan si ibereken Yohanes Peridiken enda man si ngikutken ia tentu ngaloken tanda peridin si ibereken Anak Manusia, e me Yesus Kristus si iperidiken alu lau ras api, tanda penyucian diri kita i bas dosa-dosa nari. Kai si ipeseh Yohanes enda tentu Mamre GBKP kita kerina banci ngusih dingen ncidahken sikap kegeluhen bagi si icidahken Yohanes Peridiken. Sikap kehidupannya sangat sederhana. Dia tidak mementingkan dirinya sendiri, tapi dia mementingkan kebutuhan orang banyak gelah nggeluh i bas keselamaten. Jadi, enda usihen kal man banta. Adi sinen rikutken kemampunta, mungkin kedudukenta, senta, ras kai pe si lit i bas kita, megati itu peluang erbanca kita lanai ngukurken kalak si deban. Megati kita senang dengan keberadaan diri kita sendiri, tanpa memikirkan apa untung rugi bagi orang lain. Tapi uga siakap payo bage silakoken, seh maka i bas kita ngelakoken ataupun mencapai tujuan apa yang kita inginkan, banyak jiwa yang dikorbankan dalam hal ini. Yohanes Peridiken mereken usihen man banta, "Marilah Mamre." Uga maka kita ngusih sikap Yohanes menyerukan satu perbuatan yang baik, i ja lit Mamre GBKP, di situ tercipta Mamre-Mamre si ncidahken sikap si payo i adep-adepen Tuhan. Jadi la terjeng bas gereja ngenca Mamre GBKP gelarta, tapi i darat gereja, i darat persekutuan e pe, teridah kam terteki i bas kai pe, baik i bas perlagu langkahndu, bage pe i bas kejujurenndu, bage pe i bas njaga kekudusen daging kulandu, termasuk posisindu sebagai bapa si man usihen i tengah-tengah jabu. Endalah si perlu sirenungken ras siayaki, sebab keselamaten si ibereken Dibata la banci lang, harus kepeken kita kerjakan dan jalankan keselamatan itu, gelah keselamaten e sinanami uga malemna ate nggeluh i bas keselamaten si enggo ibereken Dibata ku bas kegeluhenta. E maka, i bas kita ngikuti PA Mamre enda, lit dua si menjadi diskusinta. Ogeken kami si pertama. Turikenlah i bas dampar kai saja Yohanes Peridiken, nuduhken ia kalak si sederhana ras setia, konsisten, i bas meritaken Berita Si Meriah kerna Tuhan Yesus Kristus. Kondusif ataupun tidak kondusif situasi ia erberita, dia terus erberita lako banci arah pemberitaanna e, orang yang mendengarkan pemberitaan itu akan terusik jiwa raganya, gelah ia jera ras hidup dalam pertobatan. Kai si icidahken Yohanes Peridiken enda? Sederhana penampilan, tapi bijak dalam pemberitaan. Sederhana dalam penampilan, tapi hebat dalam seruan pertobaten. Ras pe enda pengajuk man kalak si nterem si tetap icidahkenna. Nomor dua, gargari dingen turiken biak kesederhanaan ras kesetiaan konsistensi i bas kiniteken si pernah silakoken subuk sebagai bapa i bas jabu, i bas inganta erdahin bage pe i bas masyarakat. Peluang guna banci nadingken Dibata, nundalken Dibata, di mana kapan saja lit nge lalap peluang i bas diri manusia. Tapi Mamre, apakah kam kerina konsisten dalam iman kepada Tuhan? Amin pe lit je si erbahanca godaan itu bisa kita ikutkan. Konsistenndu erkiniteken man Dibata, melala pe je godaan, tapi identitas kiniteken e tetap lit bas kam. E maka la kam tergoda, la kam ngikuti arus jaman e, si erbanca la payo perlagu langkah sekalak Mamre. Mamre GBKP, terasah teruji, baik i bas jabuna, i bas dirina, i bas inganna erdahin, bage pe i bas masyarakat. Karna konsistensi nggeluh erkiniteken e enggo terbukti setiap wari banci ijagandu, setia kam man Tuhan, setia kam man jabundu, setia terhadap komitmen yang sudah kita ucapkan di hadapan Tuhan. Enda me perlu sicidahken tetap, ula salih perbahanen e rikutken situasi, tapi banci menempatkan diri dalam situasi yang tepat tanpa ncurnaken gelar Dibata. Bagem kita ibabai arah PA Mamreta enda, tetap semangat Mamre, tetap cidahken uga teguh dan konsisten dalam menyampaikan dan menyuarakan satu hal yang baik dalam kehidupan kita. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. PengajarenNdu man kami, Tuhan, erbanca malem ate kami. Pengasup kerina Mamre GBKP, gelah banci jadi Mamre bagi si cidahken Yohanes Peridiken. Walaupun mereka hidup sederhana, bukan berarti hidup mereka tidak berkualitas. Hidup sederhana mendorong mereka untuk menjadikan orang lain berkualitas hidupnya di hadapan Tuhan. Bagenda me pengarapen kami, sempurnaken Tuhan tole, gelah banci enda jadi sada pergegeh man Mamre GBKP. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.